Ауаҩреи ақьиареи рыгәра згоит, абас лассы-лассы иҳәалон Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь. Уи агәрагара ицын иԥсҭазаара зегьы. Сергеи Багаԥшь иԥсы алан иахьизҳаз иқыҭа гәакьа Џьгьарда. Иԥсҭазаара даналҵгьы, инышә нап ахьыҟалаз араҟоуп. Шьыжьнаҵы Сергеи Багаԥшь иҳаҭгәын аҟны ашәҭқәа шьҭарҵеит аиҳабыра рхаҭарнакцәа реиԥш иара дыздыруаз зегьы. Аԥсны аҩбатәи ахада иԥсҭазаара далҵит маи 29, 2009 шықәса рзы, 63 шықәса дшырҭагылаз. Вот сюда. Молодец. Очень порядочный человек, который сделал всё для независимости нашей республики. Гордимся тем, что он был у нас главнокомандующим в самые тяжёлые времена и для абхазского народа много сделал. В памяти он у нас останется как великий человек, великий полководец. Я думаю, что сколько бы лет ни прошло, мы его никогда не забудем и останется у нас в памяти. Сергеи Уасил-иԥа диит март 4, 1950 шықәса рзы Аҟәа. Ашколи иреиҳау аҵараиурҭеи данрылга, иԥсҭазаара зегьы азикит ауаажәларратәи аполитикатәи ус. Сергеи Багаԥшь аҳәынҭқарра анапхгара анаиҭоз, атәыла адәныҟатәи аполитикатә ҭагылазаашьа акыр иҭышәынтәаламызт. Сергеи Уасил-иԥа ихшыҩи иполитикатә хәыцреи рыбзоураны, атәыла напхгара анаиҭоз 2008 шықәсазы, ҳмилаҭ шәышықәсала иззықәԥоз аҳәынҭқарра ахьыԥшымра азхаҵара аиуит Урыстәылатәи Афедерациа аганахьала. Ари агәырӷьаратә хҭыс наунагӡа Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ихьӡ иадҳәаланы иаанхоит. Сергеи Уасил-иԥа дыздыруаз, иахьа Аԥсны уахьеиқәҵароуп, иара ижәлантәи игәылацәа рхала мацара акәӡам, Аԥсны дахьынӡардыруаз зегьы дызгәалашәо даараӡа ирацәаҩуп. Убриаҟара иуаҩра, убриаҟара иаԥсуара, насгьы Аԥсны аҳәынҭқарра азыҳәан иҟаиҵаз умаӡак ирацәоуп. Аҩбатәи апрезидент, Аԥсны Ахада, хәышықәса, фышықәса рыҩныҵҟала иҟаҵаз даараӡа ирацәоуп, аекономика аганахьалоума, адәныҟатәи аусқәа рганахьалоума, ауаа рыбзазара аганахьалоума, умаӡа иҟаҵаз рацәан. Макьана ҳақәымгәыӷӡо ус дцеит. Аԥсны жәлар ахьынӡанаӡааӡо иара изын бзиарамзар цәгьа аӡәы игәы иҭоуп ҳәа сгәы иаанагом. Амилаҭ рыԥсҭазаара зыԥсҭазаараз, жәлар рхьаа зхьааз, ҳҳәынҭқарра жәларбжьаратәи азхаҵара асимвол, Сергеи Уасил-иԥа иԥсҭазаара иалҵра ажәлар зегьы рзы харҭәаашьа змам цәыӡуп. Ҳара ҳаҩныҵҟа ҳус ҳзырҽеир, са исҳәаӡом иҽеиӡам ҳәа, аха наҟ-наҟ иаҳзырҽеир, убысҟаноуп егьырҭ аҳәынҭқаррагьы Аԥсны азхаҵара азыҳәан рыбжьы анырҭиуа. Иахьа аполитика злацо ала, Европаҿоума, Америкаҿоума, хәыҷык дара ирҭахуи, дара излацәажәои, ҳара ҳаҿиара азыҳәан хәыҷык еиқәшәаӡом. Аха аполитика политикоуп, ҳаргьы ҳаццакӡом. Џьгьардаа ирҳәоит Сергеи Уасил-иԥа иҩыза ауаҩы лаша иԥшаара шуадаҩу, иара дара рзы еишьак, ҭынхак диҩызан. Абри аԥхьатәи апрезидент Владислав Арӡынбеи иареи абас иара убри дызҿыз аусқәа, убри анагӡара даҿын иара. Убри иацҵо дымцозар, убри иагимырхаӡеит. Владислав ихаан убри иааилшоз зегь ҟаиҵеит Владислав, абри аиааира агара, ари аиҭашьақәыргылара аҟны даара џьабаа дуӡӡа ибеит. Азхаҵара ус урҭаӡом, уигьы ицәгьан даараӡа. Аха абри иара агубернаторцәа рҟны ацәажәарақәа ҟаиҵон. Са исгәалашәоит, Колесников абри абри Гәдоуҭатәи ҳаҳҭы аишьцәа ҩыџьа ыҟаз руаӡәк убыс иҳәоит, абри ԥсышәала иҭоугозар, абри рхы ишҭигоз убри, абри аҩыза адырреи амчи аарԥшны, абас ацәажәарақәа ыҟан. Ауаҩы уа дцазар, дгылт, абольницаҿ уаҵәы дааиуеит, деиҭаҳалак уоуп ҳәа шаҳҳәоз. Абас ахҭыс дуӡӡа ҟалеит. Ажәлар бзиа дырбон, иԥсаҭа бзиахааит, дуаҩы лашан. Иахьа ихылҵыз ауп, иҷкәын, иӡӷаб, урҭ ҭаацәа роуп, амоҭацәа ирызҳауеит, имшра рзынхааит, имшра абри ажәлар зегьы ирзынхааит. Ауаҩ гәыраз, ауаҩ гәыҭбаа Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь дыздыруаз зегьы ргәалашәараҿы наунагӡа даанхоит. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.